Tervitused kõigile kevadisest Chicagost, Chicago Eesti koolipere poolt. Olen Chicago Eesti kooli õppealajuhataja Maie Taits. Olen olnud seotud järjepidevalt Chicago Eesti kooliga 12 aastat. Täpselt nii kaua on järjepidevalt meie kool töötanud. Tere kõigile, ma olen Karl Herbert Krabi ja olen 1 aasta olnud Chicago Eesti kooli õpetaja. Ma olen ise sündinud ja üles kasvanud Washington DC idarannikul, nii et ma olen Washingtoni ja Baltimore Eesti kooli vilistlane ja ka üle ilma kooli vilistlane. Äsja kolisin Chicagosse ja siis sügisel algan töö Chicago Eesti koolis direktorina. Sel õppeaastal töötab meil 4 klassi. Kahjuks on viirus ka meid puudutanud ja tavaliselt on meil olnud avatud 6 klassi, kuid sel aastal me pidime panema klassid natukene kokku ja õpetajatest on sel aastal 5. Loodame, et sügisel saame me uuesti avada kõik oma 6 klassi ja siis on meil õpetajaid 7-8. Sellel aastal on meil õpilasi 37. Meid juhib kooliväärtused, mis õpetajad mõtlesid koos, et mis oleks sellised väärtused, mis looks sõbraliku, soe ja väga teretulnud selline miljöö, kus kõik lapsed, lapsevanemad ja õpetajad tunnustaks ennast väga nagu suur pere ja et kõik on koos. Nii et ühtekuuluvus, mitmekesisus, koostöö ja lõbu on meie põhiprintsiibid, mille peale me lähtume igapäevase kooli tegevusega. Õppetöö toimub meil 2 korda kuus ja meil on pühapäeviti ja meil on 3 tundi. Keeletund, käeline tegevus ja niinimetatud lauluteatritund. Juba aprillikuus me koostame aastakava ja terve õppeaasta on meil jagatud siis enam-vähem 20 koolipäevaks ja igal koolipäeval on oma teema, mida me siis käsitleme nii keeletunnis kui ka käelise tegevuse tunnis. Paljud on meilt tegelikult küsinud, et miks me peaksime õpetama käelist tegevust või käsitööd, kuna seda saab ju ka Ameerika koolides, aga on ju kõigile ka teada, et tegelikult keel kinnistub just nimelt käelise tegevuse ja tegevuse kaudu. Ja seega on siis meie lastele väga meeldib ka midagi teha ise. Siin on nüüd näide meie teemadest. Tahaks rääkida kindlasti väga paljust, aga aeg on limiteeritud ja lähme edasi nüüd peatudes võib-olla huvitavamatel ja meile endale meeldivamatel teemadel. Iga hommik Chicago Eesti koolis terve koolipere koguneb Chicago Eesti majas ja alustame hommikuvõimlemisega. Lastel väga meeldib sirutada, keha liigutada ja see toob nendele palju rõõmu ja nalja enne kui koolipäev algab. Samas selles hommikuringis me teeme teatavaks ka igapäeva teema, õnnitleme sünnipäevalapsi ja anname olulist infot edasi lastevanematele. Nüüd näitame valgust mõnede kõrgpunktide või siis huvitavate koolipäevade peale, mis on toimunud viimase kooliaasta jooksul. Et septembrikuus me korraldasime terve kooliga spordipäeva, aga see polnud normaalne spordipäev. See oli seotud ajalooga, kultuuriga, geograafiaga. Üks hea näide oli, et me seletasime lastele, et Kihnu sprint te peate jooksma 100 meetrit ja see on umbes sama suur kui Kihnu saar. Nii et nad ise õppisid, et joostes sporti tehes, et kui väike Kihnu on ja kui armas see on, aga sellised huvitavad sünteesid erinevate valdkondadest. Me proovime alati selliseid mõttekäiku viia meie õppekavasse ka.
Üks teine tähtis asi meil on meediakajastus. Meil on erinevad meediapartnerid ümber maailma ja Vaba Eesti Sõna, mis on Ameerika eestlaste kõige suurem ajaleht, on üks lähidasem partner. Ameerikas elab umbes 20 000 eestlast, nii et kirjutame sagedasti Vaba Eesti Sõnasse ja meie sõpradel ümber Ameerika on väga tore näha pilte ja lugeda, mis toimub Chicago Eesti koolis. Tähistasime eesti keele nädalat. Kuna sel aastal oli nädala teemaks Eesti toit, siis väiksemad klassid valmistasid sel päeval kaeraelbe küpsised, vanemad klassid aga soolaseid ampse, kasutades selleks Eesti leiba, terevõid, kohupiima, sprotte ning kilu. Õnneks oli meil just sellel sügisel neid võimalik Ameerikas Chicago lähistel kauplusest hankida ja päeva lõpetuseks sõid kõik lapsed Eesti jänksi kohukesi. Meile meeldib ka väga laulda koos Gretaga ja me oleme seda nüüd teinud 2 aastat ja lapsed olid hoolega usinasti ametis uute laulusalmide mõtlemisega ja see sai väga lõbusaks teemaks meile. Nii et aitäh sellise toreda asja eest, mida me saame teha. Üks suur ja tähtis püha Ameerikas on Halloween, mis on väga sarnane Kadri ja Mardi päevale. Meil tuleb terve koolipere kooli kostüümides ja me korraldame sellise suurejoonelise Halloweeni paraadi, kus kõik lapsed marsivad ja saavad igasuguseid komme lapsevanemate käest. Ja Halloween on ka seotud meil Eesti isadepäevaga, nii et nagu näha pildi pealt, isad tulid kõik kooli oma kostüümides ka ja sai väga palju nalja. Püüame olla kursis sellega, millised toredad filmid tulevad Eestis välja ja siin te näete, kuidas meie lapsed naudivad filmipäeva koos Sipsikuga. Kadri-Mardi päev on rahvakalendri tähtpäev, mida me tähistame igal aastal. Algselt pidi meil olema sel aastal teemakohane etendus Elva Lendteatri poolt. Nad pidid korraldama lastele õpitoad, et me saaksime rahvakommetest rohkem teada, kuid kahjuks viirus tõmbas sellele kriipsu peale ja meil tuli hakkama saada oma jõududega. Leidsime siis toreda kava, õppisime selgeks vanemate klasside poolt ja sellest sai väga tore ja lõbus üritus. Detsembrikuus viiruse näitajad kasvasid ja meil seisime küsimuse ees, mis teha jõulupeoga. Kas jätta ära, aga õnneks me küll mõtlesime, et saaksime ikka jõuluvana ka päriselt kokku ja pidime selle ürituse viima õue. Ilmataat, nagu näha, meid ei soosinud, sadas lausvihma, aga jõuluvanalt kinki saades olid lapsed väga õnnelikud. Järgmisel hommikul ootas aga meie lapsi veel toredam üllatus. Nimelt, kuna Kadri-Mardi päeva etendus jäi meil Lendteatri poolt ära, olid nad nõus meile virtuaalselt tegema privaatse jõuluetenduse. Ning meie lastele oli väga toredaks üllatuseks, et nad said suhelda nende päkapikkude ja jõuluvanaga otse veebi teel, sest see oli 1:1 etendus. Ja mis veel kõige toredam selle asja juures oli, et etenduse lõpus istus Eesti jõuluvana helikopterisse ja lendas kaugele Ameerika maale ning potsatas meie laste ukse taha kena Eesti kommipaki kingituse näol. Kui jaanuarikuus koroonajuhtumid hakkasid tõusma Chicagos ja ümber Ameerika, me pidime Zoomi minema, aga innovatiivsed me saime
ilusti hakkama. Kõik tegevused, mida me tegime Chicago Eesti majas, saime ilusti Zoomis teha. Mõned kõrgpunktid sellest perioodist oli, et mõned Chicago Eesti kooli vilistlased tulid ja lõid kaasa. Üks hea näide oli Kevin Lamp, üks Stanfordi ülikooli tippvõrkpallimängija, kes on Chicago Eesti kooli vilistlane, tuli ja juhis hommikvõimlemist Zoomi kaudu. Teine hea näide oli Patrick Maldre, üks Eesti päritolu tippspetsialist, tuli ja oli külalislektor vanemate klassidele. Ta rääkis nendele diplomaatiast, poliitikast, küberjulgeolekust ja tema ajast Eesti ajateenistusest, nii et ta innustas noori õpilasi õppima rohkem Eesti teemadest ja nendel väga meeldis, et me tõime selliseid inimesi Zoomi. Vabariigi aastapäeva aktuse pidime me seekord viima ka Zoomi. Õnneks saime me tulla veebruaris ikkagi juba kooli ja lindistada selleks aktuseks. Siin lühike näide teile sellest. Chicago Eesti kool tervitab kõiki Eesti Vabariigi 103. aastapäeval. Rõõmuga hoian ma, armastan sind Eestimaa. Rõõmuga hoian ma, armastan sind Eestimaa. Head sünnipäeva! Chicago Eesti kooli poolt! Selleks Zoomi vabariigi aastapäevaks andsime me lastele ka toreda kodutöö. Nimelt valmistada kas lumememm, lumekindlus või joonistada pilt, aga niimoodi, et ta oleks seotud eestlusega ja et oleks aru saada, et tegemist on Eesti pärase lumememmega või kindlusega. Siin paar näidet. See vapper noormees on loonud endale väga akadeemilise lumememme. Ma värbaks ta kohe Rotaliasse. Üks toredamaid ja lõbusamaid lastele meeldivamaid koolipäevi on teatripäeva tähistamine. See on see päev, kus me õpime teatrit ja päeva lõpus me etendame seda siis lastevanematele. Sel aastal nooremad klassid esitasid laulu tantsudega seotud etenduse Triin ja 5 pannkooki. Nad olid loomad, linnud ja armastasid väga Triinu pannkooke. Huvitav oli aga hoopis vanemate klasside etendus. Nemad nimelt korraldasid meile suur aitäh jälle Eesti Instituudile, kes saatis meile toreda Aabitsa nukuteatri. Nemad mõtlesid ise välja tegevalased, mõtlesid loo välja ja etendasid seda. Ja tegelikult tundub, et viirus on ikkagi ka lastele väga mõjunud, sest meie vanemate klasside lugu rääkis nimelt kuningast, kes sõi hernesuppi ja tänu sellele hernesupile sai ohtliku viiruse. Ei olnud võimalik kuskilt leida vaktsiini ega rohtu, mis selle viiruse oleks ravinud, nii et õukondlased pidid minema kaugele Marsile seda vaktsiini tooma. Et selline teema siis puudutas meie lapsi, et on ikkagi teada, et viirus on väga mõjunud meie laste ette. Et siin on nüüd oli lühidalt ülevaade meist ja muidugi see teatri teema jõudis Vaba Eesti Sõna esilehele, mis oli tore. Paljust tahaks veel rääkida, kuid kahjuks on aeg piiratud. Aitäh Eesti Instituudile, et te andsite meile selle võimaluse jagada kõigiga meie toredaid
koolipäevi. Soovime kõigile Eesti kooli õpetajatele edu ja loovust. Hoiame ikka eesti keelt ja kultuuri, ükskõik kui kaugel me oleme. Aitäh! Siiras tänu, elagu Eesti!